Пурте ӗҫлеҫҫӗ, кашни чӑваш выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, эпӗ картина ҫитӗнтеретӗп, текен Георгий Фомиряков художникӑн кӗнеки кун ҫути курчӗ. Шупашкар районӗнчи Чаканарта пурӑнакан ӳнерҫӗ ӑна Чӑваш кӗнеке издательствипе пӗрле республика центрта пахаларӗ. Георгий Фомиряковӑн кашни куравӗ тӗрлӗ ҫыннӑнни пек, яланах малтан иртнинчен пачах уйрӑлса тӑрать. Пӗрмаях пултарулӑх шыравӗнчи ӳнерҫӗ хальхинче хӑйне евӗр альбомпа тӗлӗнтерчӗ. «Этно-я футурум» кӗнеке халӑх ҫуратнӑ сӑрӑ ӑстин чун-чӗринчи чӑваш тӗнчи ҫинчен пулас ӑрусене каласа пама ҫӗнӗ чӗлхе шырани темелле. Хӑй калашле, урӑхла майпа Хусанкайла эпир пулнӑ, пур пулатпӑр тениех. Этемлӗх хӑйӗн ӗмӗрӗнче кӑмӑл-туйӑмӗпе ӑс-хакӑлне кӑтартмалли икӗ меслет шыраса тупнӑ: ӳнер тата ҫырулӑх. Эпӗ, шалти тӗнчене сӑрӑпа сӑрласа кӑтартаканскер, сӑмах хӑватне ҫапла ҫывӑххӑн сӗртӗнсе курманччӗ-ха, тет Георги. Ҫырулӑхпа эп ӗҫлесе курман. Вот. И ҫак кӗнеке вӑл ман пӗрле вӑй пулчӗ ҫын пек. И ҫырни те хам ҫырни те, и ман картинӑсем та ҫын пек пулчӗҫ. Вот пӗрле хушса, пӗрле иллюстрировать туса, пӗрле композици шыраса ҫын пек кӑларма май килчӗ. Кӗнеке уявне уҫнӑ май художника саламлама, тӑван культурӑшӑн тунӑ ӗҫӗсемшӗн Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа кӑларнӑ медальпе ҫак альбома кӑларма хутшӑннӑ сумлӑ ҫынсене чыслама килнӗ Олег Николаев республика ертӳҫи те ӳнерҫӗн искусство аталанӑвне хывакан тӳпи пысӑккине палӑртрӗ. Тинӗс мӗн таран тӑварлине пӗлес тесен тумламне астивсе пӑхни те ҫителӗклӗ тенӗ пек кӗнекене уҫса пӗрер йӗркине ӑша илсенех унӑн тарӑнӑшне туятӑн. Эп кӗнекене пӗртак кӑна пӑхса тухма ӗлкӗртӗм хамӑн ӗҫ нумай пирки. Нумай тӗлӗнмелли йӗркесем вулатӑм ҫавӑнпа хамӑн кӗске вӑхӑтра. Ҫав кӗнекене вуласан тата пӑхсан вӑл питӗ курӑмлӑ унта нумай ӳкерчӗксем, тӗрлӗ тӗслисем, карандашпа, тушпа ӳкернисем тата ытти те. Питӗ вӑл енӗпе кӑсӑк япала, вуланать те, курӑнать те, курӑмлӑ та, вуламалли япала та. Вот ҫавӑнпа та эпир унӑн пултарулӑхне те ҫав кӗнекепе паллашнӑ хыҫҫӑн чӑнах та анлӑрах, тарнӑрах ӑнланма пултаратпӑр, туйма пултаратпӑр. Тухса калаҫакансем палӑртнӑ тӑрӑх, альбом Чӑваш кӗнеке издательствин ӳсӗмне кӑтартакан черетлӗ кӑларӑм пулса тӑчӗ. Ӑна алра тытса уҫкаласа пӑхасси хӑех килентерет. Ҫырнине вуласан вара авторӗн калавҫӑ ӑсталӑхне асӑрхатӑн. Художник пирӗнпе юнашар ҫӗр ҫинче пурӑннисӗр пуҫне вӗҫсӗр уҫлӑхӑн урӑх сийӗсене те туять. Тӗлӗксен тарӑнӑшӗнчен ҫӗнӗ пӗлӳ ӑсать. Ҫакӑ йӑлтах ачалӑхра хӑйне астума пуҫланинчен тытӑнса паянхи шая мӗнле ӳссе ҫитни таранах кӗнекере пур. Ҫавӑнпа та ӑна тӗпчев теме те пулать. Ку ӳнерҫӗ аталанӑвӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тӑван йӑхӗн, халӑхӗн иртнӗлӗхӗ урлӑ ӑнланма тӑрӑшни. Ун пек художниксем кашни халӑхӑн ҫукка. Тата вӑл хальхи вӑхӑтри меслетсемпе, хальхи вӑхӑтри куҫпа курса хамӑр чӑвашлӑха уҫса кӑтартакан художник. Георгий Геннадьевичра мана яланах художник кӑна мар, тата вӑл шухӑшласа хӑйӗн философине ӑнлантарса, ун пирки каласа ӑнлантарса ӗҫлекен художник пулнӑ пирки мана питӗ, питӗ хаклӑ пек туйӑнать. Паха кӗнеке тӳрех пиҫсе ҫитмен. Ӑна хатӗрлесе кӑларма темиҫе искусствовед та пикенсе пӑхнӑ иккен. Ӗҫ пуранса пынӑ, малалла кайман. Ӑна хӑйнех ҫырма пӳрнӗ. Чаплӑ альбом парнелӗх хатӗрлекен курупкара тата та илӗртӳллӗ курӑнать. Эпир пӗлместпӗр нихҫан та, мӗн тери вӑл асапланнине. Мӗншӗн тесен вӑл хальччен кӗнеке ҫырман. Нимех те ҫырман. Тен, открытка та ҫырса пӑхман-ха. А тӳрех кӗнеке ҫырма пуҫларӗ. Ҫавна вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗк пуҫласа юлашкинчен питӗ ҫирӗпленсе вӑй илсе ҫитрӗ юлашкинче ҫырса пӗтернӗ ҫӗре. Халь тата та ҫырма пултарать. Георгий Фомиряковӑн кӗнекипе пирӗн чӑваш культурипе паллаштарма пулать. Республика ҫыннисене анчах мар, тӗрлӗ регионсенче пурӑнакансене те мухтанма пултаратпӑр эпир хамӑрӑн ҫынсемпе, хамӑрӑн ҫӗрпе. Ӳнерти ӑрӑмҫӑ кӗнекин хӑтлавне Августа Уляндина чӑваш халӑх артисчӗ ертсе пыракан Ярды ушкӑн чуна ҫупӑрлакан юрӑсемпе илем кӳчӗ. Хӑнасем Георгий Фомираковран малашне сӑрӑпа ҫырнӑ ҫӗнӗ хайлавсем анчах мар, философиллӗ эссесем те кӗтнине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Сендеев.